Үлзы утаһан. Соёл уралиг. Үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ манай нютагаархид, хүндэтэ радио шагнагшад. Баргажан буряадай үдэр, буряадуудай үдэр боложо байна. Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ багшанарай ехэ һургуулиин «Байгалай долгинууд» гэһэн дуу болон хатарай шүүлгэ ансамбль мүнөө жэлдэ 60 жэлэйнгээ ойн баяр тэмдэглэжэ, угтажа байна. Тиигээд 60 жэл соо олон бэрхэ, абьяас талаантай залуушуул эндэ дуулажа, хатаржа, хүхюутэйгээр, наадатайгаар, эбтэйгээр оюутан сагаа үнгэргээн гэжэ хэлэхэдэ алдуу болохогүй. Бүхы хүнэй хэмжээн соо элдэб олон янзын ушарнууд байдаг. Тиигээд би шэгэ бэеэ хэлэхэ байнам. Оюутан саг эгээ хүхюутэйгээр, эгээ һайханаар, дулааханаар һанагдадаг хүнэй сэдьхэлдэ гэжэ. Тиигээд мүнөөдэр манай Буряад ФМ радиогой студи соо 1978-һаа 1985 онууд соо, онуудаар энэ «Байгалай долгинууд» соо хатаржа, дуу дуулажа ябаһан оюутад, хэзээб даа оюутад байгаа, мүнөө ехэ томо зон, айлшад боложо ерээд байна. Танаа танилсуулхам: Бата Гончикович Базаров, Ахын аймагай. Тиигээд Светлана Алексеевна Ошорова, Баргажанай буряад. Ростислав Цыденович Базаров, Захаамин нютагай. Татьяна Зайтоевна Васильева, Сэлэнгын буряад. Мүнөө сэхэ дамжуулгадамнай оролсохоо ерээд байна. Дээрэһээнь Ахын аймагта, Москва хотодо, Улаан-Баатар хотонуудаар манай мүнөө бидэрэй нэгэ 25-30 минута болоод, гар утасаар холбоо барижа туршахабди. Баһа тэндэ байгаа айлшаднай Алла Геннадьевна Никифорова, Нина Петровна Балдынова, Мария Николаевна Ошорова гээшэд оролсохо аргатай байха. Тиигээд энэ дамжуулгадамнай нэгэ 60 минутын забһар соо болохо, тэрээн соо бүхы энэ һанамжануудаараа хубаалдажа, юу хэдэг байгаабта тэрэ саг соо, хэн таниие энэ дуу хатарта һургааб гэдэг. Хүдөөнэй зон ерэһэн һэмтат, баһа тулюуршаг сэхынь хэлээдэ, юумэ мэдэхэшьемнай, харааншьемнай үсөөн болтолоо гээд, тиигээд өөр дураар бэшэ һаань абьяастай зон эхилээ юм ааб даа. Зэ, сайн байна гээ түрүүн. Сайн байна. Сайн байна. Сайн байна. За, иигээд манай «Байгалай долгинуудта» хабаатай зон таниие энэ 60 жэлэй ойн баяраар та амаршална мүнөө зүрхэнһөө. Зарим зомнай иигээд энэ ансамбльшье үетэн сасуу зон болоно ха юм даа. Тиимэ. Хэлээдэ, таниие эхин хэлсээн болторхо сагта энэ ансамбль бии боложо байгаа. Оюутадай «Байгалай долгинууд» гэдэг ансамбль 1961 ондо бүхы уласай нютагаймнай дээдэ һургуулиин оюутадшье гултихажа, энэ ехэ бүлгэм бии болгоһон хүн би. Тэрэмнай тэрэ сагта түүхэ болон хэлэ бэшэгэй факультедэй дарга ябаһан, декан гээ, эрдэм шэнжэлэгшэ, мэдээжэ хүн Сергей Шажиевич Чагдуров гэжэ Зэдын аймагай эрдэмтэн байгаа. Удааншье болоогүйгөөр энэ хүмнай багшанарай дээдэ һургуулиин проректороор ябаа. Минии хүдэлжэ байхада бидэ хамта танхимууднай иигээд зэргэ байгаа, хэлэ бэшэгэй, ород хэлэ бэшэгэй, ород хэлэ бэшэгэй танхимай захиралаар ябаа. Тиигээд энэ үе саг соо олон жэлнүүд соо гэхэ юм гү, «Байгалай долгинуудай» ударидагшаар Сергей Будаевич Доржиев хүдэлөө. Хамта нүхэрынь, һамганиинь Анна Борхоновна хүдэлөө «Байгалай долгинууд» соо. Владимир Дашиевич Дамбаев, Александр Николаевич Андреев хэдэд бүхы һанаан һанаха мартаагүй зоноо, хамта хатараан дуулаһан зоноо зугаалха болонот даа мүнөөдэртөө. Тиигээ. Тиихэмнай гү? Тиигээ. Тиигээ даа гэ. За, хэнһээ эхилнэмнай, хэн тухай зугаалхабта? Татьяна Зайтоевна, танаа эхилые даа. За. За, битнай Сэлэнгын аймагай Ноёхон нютагай Васильева Татьяна Заятовна гэжэ нэрэтэйб. 41 жэл соо Бородиева Татьяна Заятовна болонхойб. Тиигээд 1978 ондо юугээ, һургуулияа дүүргээд, буряад, Доржо Банзаровай. Банзаровай нэрэмжэтэ багшанарай ехэ һургуулида монголоор хэлээ һаа, поступалжа ороһон байнаб. Тиигээд бидэнэй сонгоол угатай хүн байнаб. Тиигээшье хадаа литературна буряадаар һайнаар мэдэхэб. Тиигээд. Үгы, тиигээд хамаагүй нютаг аялга дээрэ зугаалаа. За, тиигээд холёод хэлэжэ юм даа. Ганса сонгоолоор хэлэхэдэмни, үетэн нүхэдэмни ойлгоогүй һаа, тэрэ буруу болошохо. Хүниие хажаллажа шадахагүй байнаб. Тиигээд 78 ондо документаа сдавалхадамни, Родион Мунгалович сразу юундэ бэшэнэ. Хатардаг, дуулдаг байнаш, ансамбльда бэшэхэмнай, поступалжал үзөөрэй гээд. Тиигээд поступалаабди. Тиигээд бидэнэй мүнөө гээд хүн болгон нютагтай, түрэһэн нютагаа суурхуулжа ябадаг. Минии нютагай, Ноёхон нютагай арбаад хүбүүд басагад энэ «Байгалай долгин» ансамбльда хатаржа, дуулажа ябаа. Тэрэнээ тоолоогүйдэмни буруу болохо. Нэн түрүүн Найданова Энгельсина Доржиевна, 54 оной. Тиигээд Найданов Баатар Доржиевич, дүү хүбүүниинь, тэдэнэй эсэгэ Найданов Доржо Чагдурович һургуулиин директор байгаа. Юундэ хэлэнэб гэхэдэ, тэдэнэй эжынь Ольга Содномовна библиотека даагаад ябадаг байгаа. Тиигээд хореографиин кружок һургуулида хүмүүжүүлдэг байгаа. Бага наһанһаа тиигээд лэ бидэ тэндэ хатаржа, бүжэглэжэ һураа байнабди. Тиигээд саашаа хэн, Зина Буянтуева, мүнөө Зина Цыдыпова Буянтуева байна. Тиигээд 58 оной, тэрэнэй һүүлээр бидэ, би, Васильева Татьяна, минии одноклассник хүбүүн Санжиев Няма Жамбалович. Һүүлдэ отдельно үшөө хэлүүжэм би. Тиигээд хэн, һүүлдэмнай Олег Петрович Хайдапов, Олег Хайдапов байна. Һүүлдэнь Должид Дондоковна Эрдынеева баһа хатараа. Тиигээд хэн, тэрэнэй һүүлээр хэн, Пётр Жамсаранович тантай ябаһан байна, ха? Бадмацыренов. Тиигээ, тиигээ. Бадмацыренов Петя. Петин одноклассница хэн байна, Цыдыпова Сэсэгма гээд, и Цырендолма Дондокова. Тэрэ хоёр хатарһан байна. Тэрэ хоёр удааншье ябаагүй. Залуу үетэнһөө мүнөө гээд мэдэнэм, хэн, Буянтуева Ирина гээд, Бимбажаповна. Тэрэ, а саашань уже мэдэнэгүйб. А саашань залуушуулые мэдэнэгүйб. А та, Татьяна Заютовна, ерээ ямар факультедтэ орожо байгаабта? Би начальный классай факультедтэ. Эхин һургуули. Аха, тиихэдэ тэрэ үе сагта манай начальный факультет, отделение педагогики, методики начального образования байгаа, и отделение трудовой дисциплины юм гү, юу юм даа, ОТД гээд, аха. Тиигээд технической дисциплины нэгэ здани соо байгаабди. Тиигээд тэрэ общий деканмнай Родион Мунгалович байгаа. Аха. Тэрэ үеэр даа. Аха, тиигээд саашань ондоо болоо. Тэрэтнай яһала удаа, 1990 хэды он болотор эндэ байгаа же. Нэгэ этаж дээрэ. А, ну, тэрэл, аха, тиигээд тэрэ этаж дээрэ байгаабди. Тиигээд би нүхэдөөрөө 78 онһоо 81 он болотор хатарааб. Хадамда гаража, үхибүү түрөөд, академия абаад, дахин ерээд, баһа хатарааб. Хатаралсааб, залуу үетэнөөр ябалсааб. Тиигээд минии тэрэ үе сагаа һанахадамни, эгээл галтай, эгээл суутай гэхэ юм гү, алдар соло, «Байгалай долгинууд» гэжэ ансамблиин алдар соло, но үргэһэн хүнүүд тэрэ минии үетэн гэжэ хэлээ һаа, би буруу гэжэ һананагүйб. Юундэб гэхэдэ, тэрэ 78 онһоо эхилээд лэ, минии мэдэхэдэ, бидэшни, но, правительство концертдэ залуушуул зон хуу ябадаг лэ байгаал даа, манайш түрүүн тоже. Юундэб гэхэдэ, бидэшни 79 ондо первый курсые дүүргэжэ хадаа уже тэрэ столетие хорового обществада сентябрьта ошохо гэжэ ехэ гастрольдо ябаабди. 79 ондо Баргажан Хурамхаанаар, трассаар бүхы аймаг дууһан. Аймагаар дууһан ябаабди трассаар. Тиигээд даже Аргада ошохо гээд тэрэ паром хүдэлөөгүй. Тиигээд тэндэ ябахадаа нэгэ ушар байна, хэн, манай, би хуу нүхэдөө хуу тоолохоб, хуу хэлэхэб. Мүнөө тэрэ Баргажан Хурамхаанаар ябахадаа манай вокальна группын солист Максим Раднаев байгаа. Тиигээд һамга абаад, түрэ найраа хээ, бидэшни Максимынгаа түр дээрэнь, хорин дээрэнь байгаад даа. Тиигээд тэрэ бүлөөлнэртэнь, гэртэнь, пол дээгүүр хуу гээд лэ хэбтээд лэ. Нагаса хорёогтонь гэр дээрэ байгаад, аха. Нагаса хорёогтонь гэртэнь хуу хонообди, ну, нэгэшье хоноогүй хабди даа. Тиигээ удаан байгаад. Гурбан үдэр хоноо хабди даа. Тиигээд түрэ найрань полевой стан дээрэ болоо. Тэндэ полевой стан дээрэ Мантарова Семёновна ведущий байгаа. Тиигээд тэрэ түрэ найрын хуу ведущий боложо яагаад, Яриктын Валя гэжэ басагантай хамтараа. Тиигээд ехэл гоё түрэ болоо юм һэн, түрэ найра. Манай Лена Антонова солистка байгаа, дуулаа, яагаа, Максим өөрөө дуулана даа, тиигээд лэ хэн байза. Шууханай хэлэхэ гэжэ байгаа бэлэйб, тэндэ түрэ түрын ушарые хэлэнэб даа. Тэрэ гоё. Би тэрэ түрэ хоёр нюдээрээ хараам, энэ Татьяна Заятовна тиишэ хатархыень хараам. Тэрэ юугээ, бүридөө хоёр буулгая гээд, хүзүүн дээрэнь, хүзүүн дээрэнь гээд, басаганай байлган гэдэг, аха. Аха, гээд, яагаа, бэлэглээ. Тиихэдэнь ехэл гоё, гоё баян түрэ боложо байнал гэжэл бидэ ойлгожол байгаабди. Тэрэ үедэ 79-дэ, ну, мүнөө хорин түрэ тиигээд бүтээхэдэ хүн һонирхохо болоһон юм даа, артистнууд дуудаха, хатар наадан болохо, тиихэдэ тиимэ юумэн үгы байгаа. Тиигээд Байгалай долгинууд гээшэшни һайхан басагад хүбүүд, һайхан хубсаһаяа үмдэн, хатаран, дуулан болоо, угтамжа ехэ, үдэшөө худалгада басаганай наадан ябахадань би тиихэдэ хараам байгаа, оо, иигээд хурим бүтэдэг юм ши. Һүүлдэ харахадам тиимэ бэшэ байгаа. Гансал тэрэ хурим, анха түрүүн хараашамни тэрэ һайхан хурим бүтэһэн байгаа. Тиигээд тэрэ трассаар ябахадаа Баргажан Хурамхаанаар эгээ һүүлшын точка Улюнхан. Аха, Улюнхан нютагта тэрэ последняя точка байгаа. Тиигээд би 78 ондо первый курста ансамбльда сразу тэрэ основной группада намайе оруулаа. Юундэб гэхэдэ, бидэшни Ноёнхоной басагад хүбүүд хатаржа шадаха, дуулажа шадаха хүнүүд байгаабди. Виктория Абгалдаева гээд байдаг һэм. Тиимэ. Тэрэ колхозой декада гээд болоо, тиихэдэнь 9-10-дахи класста һуража байхадамнай ерээд лэ тэрэ наши девушки мэдэхэ байгаабди. Тии, хатар байгаа, аха. Ольга Содномовнагай һүүлдэ Долма Аюровна, Нимацу Цыреновна, юуншье тэрэнэй Барчиканили. Тиигээд Абгалдаевашье ерээд, вообще все нюансы тоже все убрала. Бидэнэй ородоор хэлэжэ байгаад лэ. Тиигээд, ну, тиигээд тэрэ наши девушки мэдэхэ һэм байна сразу гээд оруулжа. Тиигээд тэрэ минии тэрэ первый курста ерэхэдэ, мүнөө һананам басагадуудаа, аха, басагадууд, хэн байгаа. Солист хүбүүн Дылыков Бадма. Бадма ямар гоёор солировалдаг байгааш даа, иигээд лэ такой приземистый, нэгэ тэрэ охотник юумэ хатархадаа вообще в образ входил, ямар гоёор хатардаг байгаашаб. Тиигээд солисткань хэн, Светлана байгаа. Би үшөө дээдэ үетэнөө хэлэжэ байнам, аха. Света һүүлээрээ нүхэрөөрөө Амгалан Дашиевай һамган болоол даа, Цыдыпова байгаа лэ, хэн байгаа, мартааб фамилиинь. Тиигээд Цыдыпова Лена гү, Бухаева? Үгы, үгы, хэн, Светлана солистка байгаа. Манай Баярмаагай түрүүн, аха. Тиигээд манай Зина Цыдыпова, минии нютагай басаган, Светлана Жигжитова, Светлана Сампилова, эдэшье хуу шагнажа байха ёһотой. Галина, би фамилиинь Галин мартаад байнам, аха. Тиигээд хүлисөөрэгтэй хүбүүд байна, би тиигээд тэрэ ахамад хүбүүдээ ехэ һайнаар мэдэнэгүйб. Мүнөө өөрынгөө үеын иигээд үхибүүдэй, өөрөө хатарһан үхибүүдэй хэлээ һаа, а би хэлэхэб, просто би иигээд отступление хэжэ байнам. Тиигээд юундэ, тэрэ зунда 79 ондо июнь сагта 20 үдэрөөр Монгол Улаан-Баатарта, багшын ехэ һургуулида юундэ, байлгаад лэ тэрэ общежитиедэнь 20 үдэр тэндэ гастроль хэжэл байгаалди даа. Баһа хүдөөгөөр гү? Монголой, үгы, Улаан-Баатар соо ганса. Ниислэл хотодо. Аха, тиигээд хэн, юундэ гэхэдэ тэрэ би хэлээлби даа, сентябрьта, 26-да, сентябриин 26-да столетие хорового общества. Тэндэшни ямар коллектив дуулаагүй юм. Бүхы союзай. Бүхы опера, балет, бүри бүхы мэдээжэ хэдэн коллектив. Минии даже энэ юу бии хуу, тэрэ брошюра, выступление, буклет, программа хуу юм шэнги, буклет, аха. Хуу байна программа юм. Тиигээд Сергей Будаевич Доржиев, манай Сэлэнгын аймагай Тохой нютагай хүн, ехэ шадамар, ехэ, нүхэрынь Таганоева Анна Бархоновна, тэрэ костюм гээшэшни Анна Бархоновнагай шадалаар, холын харгыда ябахадаа гээд сундук шэнги хэдэн ханза хээтэй, хүбүүдэмнай шадалтай гээшэнь тэрэнээ баргаа хуу үргөөд лэ баряад лэ, тэрэ костюмай төлөө, не дай бог, запачкаешь, юм басагадууд хуу тэрэнээ оёхо, оёхобди, заһахабди, хуу лэ Анна Бархоновнамнай хуу һургажал ябаа. Тэрэнээ гладилха яаха гээшэш, это нарин, ухаангүй нарин ажал. Тиигээд Сергей Будаевич шэнэ танцы юумэ табихадаа ямар, бидэ тэрэ сагта 12 час болотор хатардаг репетицидэ үдэр бүри, но үлэн хооһон студентнүүд, в основном хуу хүдөөнэй үхибүүд байгаалди даа. Тиигээд нэгэшье хүн сухаряагүй, ямар ажалша бэрхэ басагад хүбүүдээр ябаа гээшэбиб гэжэ би омогорхоноб. Ямар иимэ сэдьхэлээ табижа Сергей Будаевич, Анна Бархоновна хоёр манай иигээд урма зоригыемнай оложо, ямар һайнаар хүмүүжүүлээ гээшэб даа. Эхэ эсэгэ шэнги иигээд 3-4 жэл соо харуулжа ябаалди даа. Хаанашье ябахадаа Анна Бархоновна намайе хажуудаа иигээд комната юумэндэ байлгаха. Тэрэ иигэхэдэнь нэгэ. Аха. Аха, нэгэ туһалыш, туда-сюда хэдэн гүйгөөд ерэхэш, тиигээд хэн, тиигээд һүүлдэнь 80 ондо тэрэ Чита гараабди. Чита город гараабди, Читада олон үдэр тоже юундэ, гастрольдо ябаабди. Тиигээд тэрэ районоор тоже ябаабди. Тиигээд юундэ гэхэдэ, намар баһа сентябриин 6-һаа октябриин 2 болотор бидэшни тэрэ скандинавска круиздэ ябаабди. Тэрэ молодёжно политикын юугээр, ажалаар гээл даа, аха. Молодёжь, студенты, аха. Норвеги юумэ ябажа ерэхэ һэмнай. Эгээ түрүүшын хари гүрэндэ. Тиихэдэмнай баһа нэгэ дайсан лэ байгаа тэдэнэй капиталистическа гүүрэн, социалистическа гүүрэн гэжэ байдаг байха юм. Капиталистическа гүүрэн оюуташье оруулха гээшэмнай эгээ ехэ нэгэ шухала асуудал байгаа юм ааб даа. Аха, тэндэшни 12 коллектив Россия, СССР гүрэнһөө, СССР социалистическа гүрэнһөө бидэшни тиишээ гараабди. Тиигээд ямар һонин нэгэ юу, листочек олоо, баһа характеристика, рекомендаци гээд хуу бэшэдэг байгаа. Юумнай, институдымнай ректор Батудаев, секретарь парткома Крянев, секретарь комсомола ВЛКСМ Григорьева, председатель профкома Ильин гэжэ байгаад лэ, аха, Константин, Костя. Тиигээд аймшагтай иигээд тэрэ несколько слов тут прочитаю. Вот. Внешне подтянута, морально устойчива, внимательна к товарищам. Тэрэ Тиимэ эли тэмдэг. Аха, вот. Үгы хадатнай иимэ невнимательна, юм, һаларай зэдэрүү байгаатнай табихагүй байгаа юм. Аха, тэрэл шухала үгэнүүд хэрэгтэй байгаа. Тэрэ подтянуто, морально устойчиво, ещё внимательно. Тиимэ, хара Швеци ошоод, эндэ үлэхэм гээ. Олон үгэнүүд бии, но тэрэ шухала үгэнүүдынь хэлэнэм. Тэрэмнай социалист гүүрэнэй засагай характеристика болоно ха юм даа. Характеристика. Тиигээд харин гүрэн, тэрэ скандинавска гүрэнэй дүрбэн гүрэнөөр хуу ябаабди, минии блокнот соо хуу бэшээтэй, Финляндия, Швеция, Норвегия, Дания. Хуу столицануудаарнь, аха, тиигээд столицануудынь хуу мэдэжэ байгаа юм аабза. Тиигээд тэрэ миин тэндэ ганса ошоно бэшэш, харгыгаараа Москваһаа Ленинград хүрөөд, Ленинград дээрэ концерт үгэнэбди, Москва дээрэ концерт үгэнэбди, аха. Азалка юумэндэ, Ленинград дээрэ крейсер «Аврора», хаана, бүри олон газараа концертаа бүжэгнөөд лэ. А тэрэшни юундэб гэхэдэ, тэрэ нөөхи мастерство оттачивали, получается, тэрэ хари гүүриг ошохын түрүүн. Манай тэрэ руководительнүүдэмнай тиимэ, ямар байна ха юм даа, мэргэн. А тэрэ Кремлёвский дворецтэ ошоһон гүт? Кремлёвский дворецтэ ошообди. 82 ондо. Тэрэ столетие хорового общества болоходоо, 80 ондо, ой, 79 ондо. Тэрэшни мы выступали, танцевали Кремлёвский дворецын прямо, ага, тайзан дээрэ. Шанга зон байна. Ага, съездын тэрэ тайзан дээрэ. Тэрэ олон, ой, бүхы нютагаа, бүхы, вообще, тэрэ СССР-шни бүхы ноёдууд. Налаһаа, но, бүхы талаһаа хүнүүд ерээд, тэрэ олон номер гараа. Тиигээд тэрэ скандинавска гүрэнөөр ябахадаа нэгэ ушар байна, саг байна, би хэлэжэ байнам. Бидэ Груша Дашиева, бидэ хоёр нэгэ магазин ороод, советский үе байна һэм. Хара колготка абаха һанаатай гээд лэ харажал байнабди, аха. Хара колготка гээд лэ хомор байгаа. Бидэшни тэрэ ямар колготка красилаад үмдэдэг байгаабди. А репетицидээшни хара колготка үмдэдэг байгаабди. Тиигээд тэрэ дүрбэн гүрэндэ 42 түхэриг меняла ха юм бибди даа. Гүрэндэшни всего 10 рублей получается. Тиигээд, аха, иигээд лэ харанабди, ой, не хватает, ой, не хватает. Тиигээд нэгэ эхэнэр дүтэлөөд, морально устойчив басагадуудта дүтэлөөд, нэгэ колготка юу руумнай хэжэ байна, сумка руумнай. Бэлэг болгожо. Ой, тиихэдэнь бидэ аймшагтай морально устойчив хүнүүд, нельзя, болохогүй, болохогүй, бүри отдаём. Она бүри Советика студента облика морали газаа гараад лэ, сумкадамнай хэжэ үгөөл даа. Бэлэглэнэ, бэлэглэнэ гээд, аха. Тиимэ нэгэ һонин ушар болоо юм. Үгытэй студентнүүд ябажа гэжэ тухайлаа. Харин яагаа юм даа, нэгэл азиат. Тулюурсан юм, туһалаа гэжэ, но. Но, тиигээд, аха, тиигээд тэрэ турбоэлектроход дээрэ Балтиин далайгаар тамарһан байнабди, скандинавска гүрэн ошоходоо, хүдөөгэй үхибүүдтэ ямар байгааб даа. Иимэ сагаан перчаткаар официант иигэжэ, иимэ гоё пепельный үһэтэй, бантиктай, иигээд лэ каждый хүнэй хажууда иигээд хубаалсажа байха. Йогурт гэжэ нэгэшье үзээгүй байгаабди. Хүдөөгөө бусаад, дүүнэртэй зөөхэй вареньетэй ходоход, иимэ юумэ намда бидэ эдидэг байгаабди гээд. А тэрэ нэрыешье мэдэнэгүйб даже, йогурт гэжэ. Но амтатай байгаа юм аа гэжэ. Тиигээд тэрэ нөөхи жвачки, жвачка тэрэ, аха. Эндэ блокнот соом бэшээтэй, можно купить джинсовый костюм полный, и кроме этого ещё одни брюки джинсовые. И юун, жвачки 0,5 килограмм. Тиихэдэнь, ой, олон жвачкануудые хуу тэрэ сосед үхибүүд, баганууд ерээд, хуу: «Энэ юу юм, энэ юу юм, жажаглагты, жажаглагты, только бү дээрэгты». Муухай шэнги. Тэрэ мүнөө жажагладаг жвачка яараа даа, хара дээрэ бүхын жажагладаг байна даа. Унагаагаад абажа ядалаа. Конечно. Тиигээд үшөө һонин байна, тэрэ пакет гэжэ манай гүрэндэ үгы байгаа. Тэрэ пакетээ асараад лэ, аха, пакетээ угаажа байгаад лэ, гладилжа байгаад. Саб сагаан болотор. Зурагынь үгы болотор. Зурагынь үгы болотор. Тиигээд хүбүүд басагад тэрэ пакетээ үгы хүндэ үгээд үгэхэбди. Общежитие соо басагадууд джинсы үмдүүлжэ, тэрэ юундэ ошоод ерэхэмнай. Джинсэмнай хуу хүхэ, тэрэнээ кирпичээр хуу сагаан болгоод, үбдэнэ. Тэрэ юм, тэрэ мода байгаа. Мода байгаа. Тиигээд үшөө юу хэлээгүй байнаб. Тэндэ намда ахамни фломастер гэжэ юм асараа. Олон хоёр нюдэндэ хараагүй юм. Тиимэ. 12 үнгэтэй. Һургуули соом гээд түрүүшын. Тиигээд хуу хүн туршаад, это тэрэмни 7 хоног соо яагаа, зурагша һалаа. Тэрэнээ баһа тиигээд хадагалаад, бэедээ яагаад ябаха хүншье, би туршуумни, нам зуруулыш, тиимэ һайхан юм. Ямар, это, мүнөөшье это фломастер юуншье бэшэ. Тиимэ. Тиимэ. Тиигээд үшөө нэгэ ушар һанагдана, юун. Бидэ хүбүүд басагад тиигээд магазин, на, магазин гээл даа, тиигээд хэдэн дэлгүүрнүүд байна, тэндэ ошоод, үнгэнүүд, бидэшье Советский Союзһаа иимэ ярко неоново колбаса, неоново үнгэтэй, ярко конфетүүд, нэгэ юу, тэрэ корона шэдэлсээд юу абабди, нэгэ пачка конфета. Ой, господи, тэрэ хуу хаяабди. Үнгэнь гоё, эдихэдэмнай резина шэнги амтаниинь. Тиигээд хуу шэдэжэ хаяабди. Иимэ юм байдаг юм байна даа гээд. Тиигээд би гээд хүбүүд басагадаа нэрлэһүүлби даа. Нэрлээгүй һаа тоже буруу болоно. Өөрынгөө үетэнэй нэрэнүүдые. Минии группын, ещё Александр Николаевич, юумэнэй музыкант байгаа, и Владимир Дашиевич, конечно. Тиигээд лэ вот минии үеын солист Дамдин Сүрэн, Бадма Дылыковай һүүлдэ. Дамдин Сүрэмнай ямар хүнгэн бэетэй, ямар иигээд лэ шударгы, иигээд лэ үһэрхэ дээрээ хэдэн метр үһэржэ байһан шэнги хүнгэн уян байгаа. Тиигээд лэ бэрхэ хүбүүн, Дамдин Сүрэнэй һүүлдэ минии одноклассник Санжиев Няма солист болоо, тоже иигээд лэ иимэ багаһаан хони иимэ харюулһандаа, бүри тоже маститый такой, гоёор хатардаг байгаа. Тиигээд солисткамнай хэн, солисткамнай Светын һүүлээр Баярма, манай Баярма Гомбоева. Би хэдэн солистнуудые хараалби даа, но Баярма эгээл һайн солистка минии һанаанда, ямаршье ансамбль хараа һаа, нюдэндэмни Баярмамни лэ байдаг. Үндэр гоё бэетэй, нарин, гарынь иимэ юун шэнги, как веточки. Хүн шубуунай далид лэ даа. Иимэ нарин юун шэнги, хүл гарынь ямар бургааһан шэнги, бүри иимэ гоё Баярмамнай байгаа. Тиигээд лэ би энэ хэлэхэмни, минии партнёр Витя Аюшеев. Нэгэшье партнёр һэлгэгдээгүйбди. Витя бидэ хоёр бүхы танцада эхилээд лэ, нэгэ ехэ үндэр бэшэ хадаа, юумэнэй түрүүн гээл бүри как стрела вылетали. Зэдын. Зэдын хүбүүн. Витямнай мүнөө үгы. Тиигээд би карточка хараад хэлэжэ байнам, ходо зураг. Олег Хайдапов, минии нютагай хүбүүн, бэрхэ, багаһаа танцевалдаг, яадаг. Хэн байна, Индосов Миша. Тиигээд Раднаев Юра, Юра мүнөө үгы. Боря Михеев, Боря Михеев мүнөө бии. Боря Михеев, би Стеклозавод гэжэндэ второй курста байхадаа Боря ахамад хүн байгаа. Врата хүрэтэр, калитка хүрэтэр намайе иигээд оруулаад, 12 болотор хатараад, хэдыдэ гэртээ ерэдэг байгаа һэмди, автобус гээшэшни бидэ. Тиигээд хэн, тоже хэнэй, Усть-Эгэтын хүбүүн, энэ Зориг Дагбаев. Зориг Дагбаев мүнөө лама болонхой ехэ. Эльбэшэн ехэ. Эльбэшэн, баряашан. Тиигээд Коля Ильин, тоже нарин гоё шударгы хүбүүн. Тэгээд хэн, Лена Бухаева, ну, һая наһа баршоо даа, бараһан, Цыдыпова. Груша, Аграфена. Ну, бидэ Груня гээд хэлэдэг байгаабди. Захааминай басаган тоже үгы, үнинэй. Таня Филиппова, Таня Юра хоёрнай хамтарһан, Ильин, Баярма, Коля хоёрнай тоже. хамтарһан, тиигээд лэ Ира Бадеевамнай «Лебединая шея» гэдэг байгааб, тиигээд иимэ гоёор хүзүүгээ мүнөөшье болотор иигээд татаад ябадаг, аха. Тиигээд Эржена Степанова гэжэ бүри организатор всего, Анна Бурхановнагаа хажуудал управляющий байхадаа. Тиигээд хоёр эгэшэ дүү хоёр, Цыбиковы Женя и Люда. Хоюулаа гоё басагадууд, гордые красавицы, аха. Монгол ошоходоо би тэндээ, Людадамнай нэгэ Эрдэм гэжэ хүбүүн монгол дурлаад лэ, би нэгэ переводчик тэрээндэ ябахаб, аха. Тэрэ хоёр дружилхэ, би тэрэ дружбадань переводчик. Ямар хүшэрээр дружидэг хоёр байна. Тиигээд Людашни гордый басаган, буряадааршье мэдэхэгүй, аха. Тиигээд хэн, Цыренимаева Эржена тоже иимэ нарин нугархай гоё басаган, «Лебединая шея» тоже, аха. Тиигээд энэ зураг дээрэ харахадам Надя Питонова, Надямнай ямар боевой, ямар бэрхэ басаган гээшэб даа, мүнөөшье болотор тэрэ УФСИН-эй ансамбльда дуулажа ябадаг, серебряный голосочек гэдэг байгаа даа. Хатарха гээшэнь шадалтай. Тиигээд хэн, аха, Зина Будаева, Зина Балданова. Зина Балдановамнай тэрэ нёдондо тоже тэрэ ковид үбшэн абаад ябашоол даа. Тиигээд хэн, Шикуева Лена байна, аха. Тиигээд хэн, вокальна группын үхибүүд хэн, Максима хэлээб. Тиигээд хэн байна? Цырен-Долма Чимитовамнай, Гургалдаймнай. И Үльдэргын, мүнөөшье болотор багшална, мүнөө шагнажа байха ёһотой. Хэн, Сергей Дашидоржиев. Энэ хоёр «Чебурашка» дуу юм. Тиимэ, олон дуунуудые, аха, монгол дуунуудые дуулдаг байгаа. Энэ вокальна группаһаа тэрэ скандинавска круиздэ энэ дүрбэн хүн лэ ошоо юм юундэ. Мантай. И Соёлма Баяртуева, Соёлма Ринчиновна Баяртуева народно дуу дуулдаг байгаа. Мүнөө Туланжада байдаг, аха. Туланжада байдаг, аха. Мүнөөшье болотор дуулажа байдаг, аха, Захааминай Мэлын. Тиигээд юу гэжэ хэлэхэб даа, аха, би булта танда, үетэмни, энэ Марина Амханова нүгөө зураг дээрэ хаража байнаб, нарихан гоё бэетэй даа, хэн, байза, Таня Раднаева һүүл багаар баһа ерээ. Аха, хэнээ мартаа гээшэб даа. Юра Раднаева хэлээ баһа. Зэ, тиигээд, аха, юу гэжэ хэлэхэб даа, үетэн нүхэдтөө. Иимэ тантаяа һайнаар бүжэглэжэ, найрлажа, гоёор олон гүрэн хаража, нүхэсэжэ, нүхэсэжэ, Буряад ороноо суурхуулжа ябаһандаа омогорхоноб. Тиигээд энэ хөөрэлдөөн соо юумэ һанагдаа һаа. А Жамиля Чимитова танаар ябаа гү? А, Жамиля Чимитова һүүлдэ. Һүүлдэ. Юу яагаа. «Цветок Байкалын» солистка байгаа. А, тиигээ гү, Баярмаагай һүүлээр, наверное. Но тэрэ нэгэ үеэр нэгэ һонин юу болоо юм, нэгэ 81 ондо основной состав оголился, девочки. Тэрэ Баярмаамнай хадамда гараба, би хадамда гарааб, хоёр Жена хадамда гараа, тиигээд лэ хуу беременна. Тиимэ, намараар хуу үхибүүдтэй болообди, тиигээд тэрэ юугээ дүүргээд, тандаараа ябаһан би Новосибирск. Зай. За, баярлаа. Энэ ямар гоёор зугаална гэхэдэ, энээнээ ном болгожо гаргаадатнай гоё юм ааб даа. Энэ блокнот соом хуу бэшээтэй. Үгы, блокнотнай вот хахараад удараад үгы болохо. Үдэр часаар даже. Но. Но. 60 жэлдэ мүнөө зорюулаа гүш та, нэгэ 65 жэлдэнь иигээд лэ хэблэхээр юм ааб даа. Зурагууд байна. За, саашань энэ Владимир Дашиевич Дамбаев гэжэ ехэ мэдээжэ хүгжэм зохёодог байгаа. Тэрээн тухай манда зугаалжа үгыт даа, бүхы оюутадые дахуулжа, баян гэжэ ямар ямар зэмсэгүүд бии байгааб, тэрээн дээрэ нааддаг хүн байгаа юм даа. Аха. Би Базаров Ярослав Цыденович, Захаамин аймагай Далахай нютагайб. 1980 онһоо 84 он болотор индустриальный педагогический факультедтэ һурааб. Тэрэ үедөө энэ «Байкальские волны», «Байгалай долгинууд» гэжэ ансамбльда, вокальна группада ябаһан байнаб. Тиихэдэмнай Владимир Дашиевич Дамбаев гэжэ ехэ бэрхэ, хүгжэмшэ, аккомпаниатор, композитор, хормейстер, ехэ бэрхэ хүн байна. Тэрэ маниие хайшан гэжэ сценэ дээрэ байхаб, хайшан гэжэ дуулахабта, хайшан гээд яахабта гээд нэгэ түхэреэн модо амандамнай хээд үзэгшэ һэн, чтобы рот, амаа һайнаар нээжэ һураха гэжэ. Тэрэмнай нэгэ методическа заабари бии, вокальный зев гэжэ байха ёһотой. Тусхайта амаш тэдышье онгойгоод байха ёһотой, нээгдээд гээшэ, аха. Тиижэ байгаад һургагша һэн. Энэ Владимир Дашиевич Дамбаев гээшэмнай хэдэн дуунуудай автор, композитор, юун, «Сурхарбаан», тэрэ институтайнгаа юбилейдэ «Голубой горизонт». «Голубой горизонт» гэжэ дуу бэшээ. Ну, Сергей Шагжиевич үгынь бэшээ, хүгжэмынь Владимир Дамбаев. Аха. Владимир Дашиевич Дамбаев байна. Тиигээд энэ суг ябаһан, дуулажа ябаһан хүбүүдые нэрлэхэ лэ даа. Дашпилов Александр Зэдын аймагай байгаа. Максаров Бата Яруунын аймагай. Бабадоржиев Баяр гээд ехэ гитарист, гитара дээрэ наадаха, шог зугаатай, шог зугаа хэлэхэ яаха тиимэ ехэ бэрхэ хүн байһан Хэжэнгын. Тиигээд Бадмажаб Баясхаланович Будын, Аргадын, Хурамхаанай. Улзыта, фамилиинь хэн бэлэй даа? Бадмацырен. Бадмацырен Улзыта гээд Базарсадаевич. Яруунын, тиимэ улад. Үшөө Балданов Никита Шойжонимаевич гээд тоже Захаамин аймагай Ёнгорбой нютагай тоже. Ринчин Будаев. Ринчин Будаев, Буянта Гармаев. Буянта Семёнович Гармаев дууладаг байгаа, тиигээ, аха. Цыренпилон Володя гээд ахын байгаа. Үгы тэрэ бэрхэмнай. Тиигээд Григорий, Георгий Цыбиков Витальевич гэжэ хүмнай тоже мүнөө зундаа дуулажа байгаад, мүнөө зун энэ ковид үбшэндэ дайрагдажа. Ковид үбшэнһөө гайтаа. Тиигээд үшөө ондоо юун гэжэ хэлэхэ бэ. Эндэ тиигээд басагадые нэрлээ һаа, ямар басагад ябадаг байгааб гэхэдэ, Маргарита Галсанова, Захааминай. Маргарита Галсанова. Аха, баһа үгы. Мария Дампилова гээд мүнөө Монголдо байна. Елена Будаева, но би, Светлана Аюшина, тиигээд Марина Ашорова, ахын басаган, Дарима Даршагушаева гээд Хэжэнгын басаган, Нина Балдынова, Эрхүүгэй, мүнөө хонходохобди, Георгий Цыбиковые хэлэбэш, аха. Нелли Нимаева гээд Хориин басаган ябаа, Дария Мачирова, Татьяна Агафонова гээд Баргажанай басаган, ород басаган. Баянголой одоошье. Баянголой. Баянголой. Тиигээд ямар гоёор иигээд. Ород, ород. Ород? Ород. Ород? Аха, тиигээд. Ородоор хэлэхэ. Аха, тиигээд бидэ нэгэ юу ошообди, Сергей Шагжиевич Чагдуровтай Зэдэ ошообди. Неделя соо. Тэндэ манай гээд ошоходомнай, маниие эгээ тиимэ юун гэхэ юм даа, настоящий артист, ёһотой артист шэнгеэр маниие хуу угтадаг байгаа, аха. Тиигээд тэрэ Петропавловкын гостиница соо байгаабди. Тиигээд лэ үдэшэ болотор концертээ табяад, тэндээ ерэхэбди даа, баһа тэндээ бүхэли һүниндөө тэрэ юун соогоо шууялдахабди, гостиница соогоо. Тиигээд лэ баһа үглөөгүүр бодоод лэ, эртэ бодоод лэ, Анна Бурховна, бодогты гээд лэ, манайгаа һэрюулээд лэ, завтрак тэндэ хуу эдеэд лэ, баһа иигээд хуу нютаг нютаг оёор гээд, бүхы Зэдын аймагаар неделя соо ябаа һэмди, ехэ һайхан автобусоор. Тиихэдэмнай тэрэ Сергей Шагжиевич өөрөө Оёор нютагай байна ха юм даа. Тиимэ, аха. Намда багшалһан, би юун дээрэнь, хүтэлбэри дээрэнь баһа юу бэшээ һэм бэ, хамгаалаа һэм бэ, диссертаци, аха. Тиигээд намайе сразу таняа һэн тэрэ опера театрай хажууда: «Ши Аюшина ябана гүш?» гээд, тиигээд, аха. Тэрэ дууладаг, хатардаг хүнүүдые хүнүүд, багшанар ехэ һайн танидаг байгаа, тиимэ гү? Мүнөө тиижэ һанахада. Тиигээд тэрэ Таня Агафоновамнай тайзан дээрэ гараад лэ, «Адуушанай дуун» гээшые буряадаар дуулаба даа. Хүн зон гайхаан гээшэнь, ехээр гайхаа. Тиигээд лэ һүүлдэнь баһа объявлянам, би тиихэдэ юун, баһа ведущий, тэрэ конференция гараад хуу объявлягаад, тиигээд дахин Танингаа ород дуу дуулахадань баһа ород тайзан дээрэһээ табяагүй һэн. Тиихэдэ ганса ород басаган гансаараа буряад дууладаг бүлгэм соо байгаа. Аа, тиигээ, аха. Гансаараа буряад. Мүнөөшни хуу тэрэ славянска группа юумэн гэжэ бии болоо. Мүнөөшни хуу иигээд хубаараа болоо. Аха, тиихэдэшни гансахан буряадууд байгаа. Гансахан буряадууд ябадаг байгаа юм. Тиигээд Танямнай тэрэ дүүргэжэ биолого-химическэ факультет һурадаг байгаа. Тиигээд тэрэ буряадаар дуу дуулаһаар тэрэ Танямнай Оронгын буряад хүбүүндэ, врач хүбүүндэ хадамда гараа. Тиигээ. Аха. ехэ һонин, үхибүүдынь һайханууд даа. Тиигээд мүнөөшье буряадаараа гоёор зугаалха, Баргажанайхаараа зугаалаад лэ, гоёор дуугаа дуулаад лэ ябадаг. Тиихэдэ Ринчин Будаевые хэлээ гүш, Слава? Аха, Ринчин Будаев, Зоригто Цыбигмитов баһа. Тэрэ үбшэндэ дайрагдажа, хөөрхымнай, тэрэ юунэй, Хуралай ехэ баһа тиимэ депутат байһан. Тиихэдэ, аха, Галина Цыбикдоржиева гээд Яруунын гоё басаган баһа дуулдаг байгаа. Тиихэдэ Сергей Дашидоржиев гээд байха, Бата Максаровые хэлээш, Слава, Ростислав Базаров. Тиихэдэ хэн байдаг байгаа? Үшөө хэн дуулдаг байгаа бэлэй басагад соо? Ехэ олон, Цэрэн-Дулма и Цэрэн-Ханда Чимитовы гээд хэлээ даа, аха. Тиихэдэ үшөө олон, аха, басагад хүбүүд, но заримантайгаа үнинэйшье уулзаашьегүйбди. Сэсэг гээд нэгэ Агын басаган байгша һэн баһа, фамилиинь мартаад байнам, Сэсэг, Сэсэг гээд, тэрэмнай баран хөөрхымнай баһа үгы. Түдэб Доржиева. А, Түдэб Доржиева гээд, аха. Сэсэг гээд ехэ һайхан баһа басаган ябадаг байгаа Агын. Тиигээд бидэ хадаа тэрэ Владимир Дамбаевай, Владимир Дашиевичай хүтэлбэри доро ямар һайхан дуунуудые дуулдаг байгаа гээшэбди. Ород хэлэн дээрэ, буряад хэлэн дээрэ, яхад, монгол гэхэ мэтэ тиимэ ехэ һайханаар дуунуудые дуулдаг байгаабди. Тиигээд бидэ Бадмажаб Баясхаланович Будынтай тэрэ эгэшэ аха хоёрынь эжыдээ гэжэ тэрэ Монголдо дуулаад, хуу нэгэдэхи һуури табяад лэ, хуу түрүүн институт соогоо дуулаад, һүүлдэнь райондо гараад, һүүлдэнь бүри бүхы юунүүдтэ гарадаг байгаабди. Тэндэшье ехэ конкурс, аха, конкурс болодог байгаа. Тэмсээн урилдаан болодог байха юм даа. Аха. Художественной самодеятельности оюутадай дунда. Аха, тиигээд театр опер соогоо, али тэрэ тиихэдэ шэнэ Бурдрам, ну, Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ театр баригдаад байгаа. Тэндэ дуулагша һэмди, тиигээд хуу программа соо ороод байхаш, солисты ансамбля «Байкальские волны», Светлана Аюшина, Бадмажаб Будын гээд, тиигээд гарагша һэмди. Ехэ һонин байдаг байгаа. Тиигээд нэрэ тугаараа хэлэбэ, юун, һургадаг байгаа гэжэ маниие Владимир Дашиевич. Иигээд «Амаа нээгты, энеэгдэгты», тэрэ «Табан хурган» гээд дуу дуулагша һэмнай Бадмажабтай. Тиихэдэмнай «Амаа нээгты, иигээд хургаа тоологты, Бар Бадай, Батан Туулай, Тохон Тобшо, Толи Байса, бишыхан шэгшүүдэй» гэжэ тэрэ шэгшүүдэйе хүдэлгэдэг ба, тэрэ зэдэдэ би һананаб. Ой, хүнүүд маниие харагшан. Тиигээд Владимир Дашиевич хэлэдэг ба: «Зал руушье бү харагты, хүнүүдые бү харагты, харагшадые», — гэжэ. Тиигээд эндэ иигээд нэгэ точка хараад. Дээгүүр. Дээгүүр хараад. Тиигээд Бадмажаб бидэ хоёр урда урдаанаа хараад, энеэгты гэдэг байгаа, бэе бэедээ энеэбхилэгты гэжэ. Тиигээд иигэжэ энеэбхилжэ дуулдаг ба. Тиигээд зарим зон ондоогоор һанадаг, тиигээд иигэжэ энеэхэдээ тэрэ Бадмажабай нюдыешье харахашьегүй лэ даа, просто иигээд лэ, иигээд энеэгээд лэ, аха. Тэрэ чтоб харагшад маниие ехэ һайханаар дуулана гэжэ тэрэ. Но юун болоно гүб даа. Ну, тэрэшни сценический образ гэжэ тайзан дээрэ байхада, общение, да. Байха ёһотой юм. Тэрэниие тиижэ харуулха гэжэ, аха. Тиигээд мүнөөшье иигээд ябахадаа, иигээд дуулахадаа, иигээд лэ урда урдаа хараад лэ, иигээд энеэбхилээд лэ, иигээд дуулахаш лэ даа. Тэрэ юумэнэй бүхы наһан соомнай тэрэ хайшан гээд тэрэ тайзан дээрэ гараха, хайшан гээд дуу дуулаха, хайшан гээд амаа энеэхэ гэжэ тэрэмнай мүнөөшье үлэнхэй. Ой, тэрэ бүхы наһандамнай. Бултуулаа багшын дээдэ һургуулида ородог хадаа, нэгэ хэды һураад, бүхы бултуулаа багшалхаа ерэхэдэнь, тэрэмнай дүй дүршэлтэй байхада гоё юм ааб даа. Тиигээд багша хүн баһа актриса, актёр байха гэнэ юм. Тэрэмнай иигээд һургуулида багшалжа эхилхэдэмнай, тэрэ тайзан дээрэ гарадаг юумэнэй аймшагтай ехээр манда туһа боложо байгаа. И мүнөөшье туһаламжатай байдаг. Хаанашье гараа һаа, хаанашье хүрэхэлээ һаа, иигээд лэ тэрэ «Байкальские волны» иигээд лэ эмээ тэгшэлээд лэ, иигээд лэ тэрэ модые аман соо хээд лэ. Аха, тэрэ модые аман соо хээд, хайшан гээд хүлөө табихаб, хайшан гээд гарахаб, иигэжэ түгсыжэ гарахагүй. Аха, сэхэ, сэб сэхээр иигээд лэ. Хүнэй нюдэ хараагүй тээ дээгүүр гараха гэжэ. Аха. Тиигээд тэрэ концерт хүлеэжэ байхадаа, тэрэ опера юумэ соо, но, театрнууд соо хүлеэжэ байхадаа, тэрэ ута һайхан платьенуудаа үмдэдэг байгаабди. Тиигээд ородоо һуужа болохогүйбши даа. Анна Бурховнада энэ нэгэ складка, хоёр складка хүлөө һаа алуулхаш. Ородоо хэдэн час, 2 час соо байнаш, тэрэ каблуктай туфли үмдөөд лэ, иигээд лэ хүдэлэнгүй, иигээд лэ платье. Хүшөөд лэ байгаа. Аха, гозойгоод лэ. Аха, байдаг байгаабди, аха. Аха. Анна Бурховна гэжэ ехэ тиимэ шог зугаатай, ехэ гэртэнь ерэдэг байгаабди, Сергей Будаевич, Анна Бурховнада хуу гэртэнь, аха, гэртэнь ерээд, тэрэ хоёр таалгатай гэр соонь ерээд, хуу эдеэлээд, угаалаад байдаг байгаабди лэ даа, ородоо гэртээ ерэһэн шэнги. Тиихэдэ нэгэ заахан юу хэлэжэ үгэхэ байса. Аха. Тиихэдэ манай хүбүүдэй вокальна группа. Аха. «Якутяночка» гэжэ дуу дуулагша байгаабди. Тэрэмнай бүри город соогоо яһала суутай болоо. Бүхы тэрэ сводно-общегородской концертдэ в первую очередь маниие «Якутяночка» дуулаха. А тэрэ «Зүрхэн хүлеэнэ» гэжэ тэрэ. 7 ноября, 1 мая, 9 мая тэрэ праздничный концертдэ в первую очередь маниие приглашали. Тиигээд хүбүүд басагад дуулдаг байгаабди, тэрэ «Родительский дом» гээд дуулдаг байгаабди. «Аянай шубууды», тиихэдэ «Комбайнёр Петька». «Комбайнёр Петька» хүбүүднай дуулаха, басагад иигэжэ нюдэ амаа иигэжэ байгаад хуу гарадаг байгаабди. Тэрэ хэнэй мартааб, барһана, Захааминай Никита Балданов. Һанана? Никита Балданов бид хоёр баһа тэрэ «Дүлимһэ рүүхэн һүнинтэн» гээд тэрэ ямар, аха, сюита, тэрэ түрэ наада хайшан гэжэ. Аха, үнгэрдэг гэжэ. Хореография, вокальная группа. Аха. Тиигээд үшөө юу хэлэхэ һананаб гэхэдэ, манайхан дуулдаг хүбүүднай хатаржа шадаха, хатардаг хүбүүднай хуу дуулаха. Хуу амаа нээгээд хатардаг. Алиншье тиишээ бэрхэ. Хуу тэгшэ. Тэгшэ. Ёохор юумэ хатархадаа хуу дуулдаг байгаа. Тиигээд шангаар дуулаха. Тиигээд лэ юундэб гэхэдэ, тэрэ хатаршадайнгаа хатаржа байхадань, хатараад, эдэшье нэгэ хатараад, хубсалха ошоногүй даа. Тиихэдэнь бидэшье дуулахабди. Эдэшье успехитэй байна ха юм. Тиигээд хамаагүй лэ хубсаһа юуе үмдэ, тэндэ бэе бэеэ харахагүй жордоо, туха түйгөө юумэ үмдөөд лэ. Нэгэ иимэхэн. Тиимэхэн даа тэртэ баһа. Тиимэ байдаг. За, энэ танай дуута суутай «Эхын зүрхэн хүлеэнэ» гэжэ дуун. Би хамнай хүбүүд дуулдаг. Тэрэниие хүгжэмынь шэгэ, үгэнүүдынь шэгэ Юрий Эрдынеев зохёоһон. Мүнөө танда нэгэ баһа эргэлдээд лэ, тэрэмнай хэды, 30 гаран жэл болоно гү? 40-өөд жэл болоно даа. 35, 36 болоо. Тиимэл даа, 40-өөд боложо байна. Аха. За, танаа уяруулжа, баярлуулжа, Гүржэ Балзамаевич Эрдынеев энэ дуу танда дуулжахань. Аян замда мордоһон хонгор залуу хүбүүн һанаа үдэр толоһон эхын зүрхэн хүлеэнэ. Һүзэглэн, һүзэглэн, сэдьхэлдээ хүрэхэдөө, һанаа үдэр толоһоор эхын зүрхэн хүлеэнэ. Эдир жаахан хүбүүе эльгэн дээрэ бүмэлэн, эды болон тэнжэхэнь хэды шэнэ хүлеэнэ. Этигэн, этигэн, найдалдаа хүрэхэдөө, эды болон тэнжэхэнь хэды шэнээр хүлеэнэ. Эды болон тэнжэхэнь хэды шэнээр хүлеэнэ. Аһалданда унаһан ары ганса үриие алан жэлдэ үсэдөөр эхын зүрхэн хүлеэнэ. Агалан, агалан, зүүдэндээ хүрэхэдөө, алан жэлдэ үсэдөөр эхын зүрхэн хүлеэнэ. Агалан, агалан, зүүдэндээ хүрэхэдөө, алан жэлдэ үсэдөөр эхын зүрхэн хүлеэнэ. Хүлеэнэ. Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ манай радио шагнагшад. Мүнөөдэртөө бидэ Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ багшанарай ехэ һургуулиин «Байгалай долгинууд» гэһэн дуу хатарай ансамбль 60 жэлэй ойдо зорюулжа, энэ дамжуулгаяа бүтээжэ байнабди. Мүнөөдэрэймнай айлшад Бата Гончикович Базаров, Светлана Алексеевна Ошорова, Ростислав Цыденович Базаров, Татьяна Заятовна Васильева айлшад боложо ерээд байна. И мүнөө хонходоходонь, ехэ даа, тэрэ Москва, Улаан-Баатар, Орлиг, мүнөө можо гүүрэнүүднай, трубкануудые абанагүй. За, саашань зугааяа дамжуулая даа, Бата Гончикович. Тамнай бүхы наһаараа тэндэ бүжэгэншэ гараад. Би одоол хоёр-гурбан поколениедэ ябаһан байнаб. Энэ 83 ондо ерээб. Рабфакта һураад, тиигээд почти что хэды гурба-дүрбэн һара соо энэ хатарнуудые хаража байгааб. Тиигээд наконец-то в конце шэнэ тэрэ составта ороод ерэхэдэмни, энэ состав ехэ обновляться болоод, тиигээд манда хуу шэнэ-шэнэ хүбүүд, басагадууд бии болоо һэн даа. Танай ямар факультедтэ орожо байгаабта? Би индустриально-педагогический факультет гээд, ОТД гээд нэрэтэй байгаа. Тиимэ факультедтэ һураа һэм би. Тиигээд тэрэ манай ансамбльда ехэ туһаламжа хүргэдэг байгаа манай тэрэ бывший министр Сергей Дашинимаевич гээд. Намсараев. Намсараев. Аймшагтай прям хүбүүдые ябагты, ябагты гээд ябуулдаг байгаа. Тиигээд тэрэтнай энэ эрдэм һуралсалай сайд болохын түрүүн энэ танай факультедэй декан ябаа һэм. Тиигээ, тиигээ. Тиигээ. Тиигээд лэ танай түлхөө гү даа, бэшэ? Индустриальный факультет. Манай түлхөө, тиигээд. Минии группын хүбүүд, почти дүрбэ-табан хүбүүд һурадаг байгаабди, тиигээд. Дондоков Доржо гээд, Лубсан Доржиев, Цыденбал гээд, Ноёхоной тоже, Наманжуев Дашинима, би өөрөө, тиигээд лэ. Би эндэ институдые дүүргээд, городто үлөөд, тиигээд Сергей Будаевич, Анна Бурхановна хоёр хүнүүд дуталдаг байгаа хатархаа, тиигээд. Дүүргээд, тэдэнэр үшөө хатаржа байгаа. Үшөө, ну, залуушуулаар хатардаг байгаа ерээд. Үгы, залуушуулаар, ерээ, ну, 23-тай болоод, 20-той зоноо залуушуул гээ юм. Мүнөө бэеэ үшөө һөөрхэй залуу гэжэ наадаа ябажа. Тиигээд ехэ гоё-гоё хатарнуудые Сергей Будаевич, Анна Бурхановна хоёр хоюулаа суг байгаад лэ, постановка табидаг. Зохёодог. Табидаг байгаа гээшэ даа, найруулха. Найруулдаг байгаа. «Тетерева» гэжэ. Но «Һойрой наадан» гэжэ тэрэ ехэ хатарнай дуулдаг байгаа. Дуушад тиигээд. Бидэ тэрэ «Тетерин наадан» гээд дуулдаг байгаабди. Тетерин наадан, тэхэрхэдэ наадан, түмэн зоной наадан, бусахада наадан гээд. Тэрэ хатарнай ехэ, һүүлдэнь бидэн тэрэ хатараараа 87 ондо Кремлёвский дворец съездов соо ошожо, тэрэ хатараа харуулһан байнабди. Виктория Владимировна Абгалдаева гээд байгша юм бэлэй, һананат. Тоже ехэ ансамбльдамнай помощь хэдэг хүн байгаа тэрэ. Туһа. Туһа хэдэг байгаа. Тиигээд Ахын аймагта болбол тэрэ Шорноев Андрей гээд, 54 оной, Татьяна Занаятовна, танаар һураһан байха, наверное, ябадаг байгаа. Аха. Ходоева Любовь Егоровна гээд. Наһатай байна һэм. Наһатай байна. Марина Ошорова, мүнөө хонходохонь, тиигээд тэрэ юугээ, утаһые абаагүй, абаха байха, наверное. А, һүүлдэ золголзоно забчаа гэнэ. Аха, Рома Манханов гээд, Артемида Сайбанова, Асахиев Батомункы. Ямар даа бурханай нэрэтэй юм, греческий Артемида. Георгий Мантыкова юундэ хэлэнэгүйб? Аха. Сейчас мүнөө хэлэхэ. Тиигээд Цыремпил Бамбагаев, тиигээд тэрэ Цыремпилун Валера гээд, физико-математический факультет дүүргэһэн дуушан байгаа. Үгы бэшэ лэ. Үгы. Үгы. Тэрэ «Наездники» гэжэ ехэ гоё хатар хатардаг байгаа. «Наездники» гэжэ ехэ гоё хатар хатардаг байгаабди. Тиигээд тэрэ 55, 50 жэлэй болоходонь тэрэ студенческэ гэжэ танца хатараа ханайт. Степан Владимирович байхада тэрэ 50 жэлэй хээ һэмди. Тиигэбди, аха. Тэрэнэй эдэ хүгшэмди гэнэ ха юм даа, эдэмнай хатараа һэн. Тиигээд ехэ һонин байгаа һэн. Хатар наадан гэжэ, хатарнай почти 4 хахад минута соо хатардаг байгаа һүүлдэнь. Тиигээд Сергей Будаевич ехэ томо байна гээд, нэгэ заа болгоод, тэрэ Москва хото ошохоо байгаад. Ехэ гоё хатар, мүнөөшье хатардаг лэ даа тэрэ тоже. Украинский гээд байгаа, молдавский байгаа. Аха. Тэрэ «Сон старика». «Сон старика», тэрэ Сагаалган болоходо, Тэрэ би мүнөө һанадаг баһа. Тэрэтнай удаан байгаа репертуар соо. Удаан байгаа. Тиигээд, тиигээд. «Цветок Байкала». Тэрэнэй гэдэргэнь хуу. Аха. Юун гэжэ хатар байгаа, «Напутствие» гэжэ. Сергей Шагжиевич ямар һайханаар уншадаг байгаа гээшэб, тэрэ шүлэгые һанана бата. Тиимэ, тиимэ. Аха. Тиигээд ямар гоёор гарадаг байгаа гээшэб. Хуу иимэ пиалнуудые баряад, «Напутствие», аха, Татьяна, һананаш? Ой, һайхан хатар лэ, хэлэхээр бэшэ. Тиигээд тэрэ ородоор хэлэбэл сабли, буряадаар хэлэбэл хэлмэ. Хэлмые. Хэлмые баряад. Аха. Сэлмэ бэшэ, хэлмэ. Ородой ёһотой буряад хатар. Ородой ёһоор тэрэ зарим хүбүүднай, залуу-залуу хүбүүд ерээд, тоже шэнэ-шэнэ хүбүүд ерээд, гар юумэ тэрэ хэлмэдэ яахадаа. Дайраха. Дайраха, тиихэдэнь бүри натурально тэрэ гараань шуу юумэ гараад, харуулаад, хүнүүд ехэ һонирхогшо һэн, тэрэ хатарыемнай, «Напутствие» гээд хатардаг байгаа. За, 50 жэлээ тэмдэглээд, а мүнөө 60 жэлээ хаана, хэзээ тэмдэглэхэ байнат? Болохо гү тиимэ юумэ? Мүнөө 60 жэлээ Буряад оперно. Опера болон. Опера болон театр соо болохо. Хэзээ? Февралиин 12-то болохо. А юундэ шэбэнэлдэнэ, тэрэтнай нюуса юм бэшэ. Февралиин 12-то 4 сагта. Аха. Тиигээд тиижэ мүнөө пока тиижэ гаргаад байна. Тиигээд тэрэ сагнай баһа ямар болохо юм энэ үбшэн, пандеми юумэмнай. Февралиин 12-то 4 сагта. За, бултанда мэдүүлжэ, тиигээд мүнөөшни энэ сүлжээн бии боложо, хуу холбоо барихада бэлэн, хүнгэн болоо ха юм даа. Тиимэ, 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 да. Булталаа ерэхэ, бүтээхэ гэжэ. Хари, хари. Аха. Үшөө тэрэ эгээ гоё тоже бүжэгнүүдые хэлэгдээгүй байна. «Цветок Байкала», бренд Бурятии. Би хэлээб, «Цветок Байкала». Хэлээб, аха. Аха, тиигээд «Князь Игорь» гэжэ балетэй, опера балетэй юун, нэгэ кусок, «Половецкие пляски» гээд. Байгаа, байгаа, байгаа. Тэрэниие тоже найруулһан Сергей Будаевич. Тэрээндэ ехэ гоё костюмуудые бидэ гараараа тобшожо байгаад оёод. Тэрэ хатараа юумэнтнай ехэ баян түүхэтэй. 1958-да «Половецкие пляски» гээшэ энэ мүнөө Москва хотодо бүхы дэлхэйн залуушуулай, оюутадай фестиваль болоһон юм. Всемирный фестиваль молодёжи гээшэ. Тэндэ хатарба даа. Тии зохёогоод. Тиигээд 1959-дэ хоёрдохи декада болоо буряадуудай Москвада. Баһа тэндэ бада. Тэрэ мүнөө танай «Байгалай долгинууд» гэжэ бии болгоход ансамбль энэ сельхозакадемиин база дээрэ гэнэ даа, хүдөө ажахын ехэ һургуули дээрэ энэ хатардаг, дууладаг зониие суглуулаан байна. Гулчахан тэрэ декада фестивальда бэлдэжэ. Тиигээд тэрэмнай нэрэ обоггүй байгаад, мүн тэрэ сагай юм болоо ха юм даа. Тэрээн хойто энэ Сергей Шагжиевич гээшэтэй ямар бэрхэ хүн даа, энэ бүхы юунэйшье гулчаха. Тиихэдэ Зүүн Сибириин технологиин ехэ һургуули үгы байгаа. Ганса 60 ондо хүдөө ажахын, тии, багшанарай дээдэ һургуули, тии, 60 ондо ганса энэ соёлой ехэ һургуули бии болоод байгаа. Тиихэдэ энэ хүдөө ажахын академи, ехэ һургуули, багшанарай ехэ һургуули хоёрой оюутад гээ хамтаржа энэ «Байгалай долгинууд» бии болгоһон гээшэ. Анхан даже «Байгалай долгинууд» гэжэ нэрэ үгы байхадань, тэдэнэй шуу хүдөө ажахын академиин оюутад хатар наадан соо оролсодог байгаа юм байна. Сергей Шагжиевич өөрөө ехэ дуулаха, тиимэ хатарха, шүлэг юумэ уншаха, тиимэ ехэ юун хүн, бэрхэ хүн байгаа юм даа. Тиигээд ото репетицидэ ерээд байдаг байгаа, аха. Манай үедэ үшөө «На берегу Онона» гээд ехэ гоё хатар зохёогдоһон. За, тиигээд дууладаг зонтнай дуулаха, хатарха эндэ аргагүйбди. Хабшуу газар бага. Дуугаа нэгэ дуу бамбайс. Микрофоннай дэншэрхэ даа хатарадамнай. Ехээр тоншоогүйеэр нэгэ дуу. Энэ гоё дуу танай дуулдахамнай монгол дуу, дуулаад үгыт даа тэрэнэй ханхинаас. Тэрэ «Аянай шубууд» гээд хүбүүдшье, басагадшье хуу дуулдаг байгаабди. Аха. Аялан дуулагчымни хоолойтой, адилхан онгор уйлан ганганаа. Аглаг нүүдэнэй сормог шиидэрбэ, аглаг тала руу шубууд бусалаа. Амараг минь, чимээн дуугаа дуулаач, аянай шубуудые эргэжэ тэрэ дуугаа дуулаач байна. За, бэрхэнүүд даа. Ёһотой һайхан дуу танда бэлэг болгоһон, энэ «Аянай шубууд» гээшэ дуу бэлэг болгоһон. Манай тиигээд лэ сагнай хэдышье зугаалхам даа. Оюутан саг намайе зугаала гэжэ хэлээд байгаа, би бү хэрдэ нэгэдэхиһээ табадахи дээдэ һургуули университедэй саг одоо иилжэ, дуулажа, дуу дуулажа зугаалхам. Һайн даа. Энэл өөрынгөө энэ ансамблиин үедэ эбтэй нүхэсэлэй сагаа мартаагүйгөөр, энэ 60 жэлэй һайнаар угтаад лэ, Татьяна Заятовна ном бэшэхэ гэжэ үгэ хэлэхэм, үгэ үгөөд лэ даа, олон зоной урда танда баярые хүсэнэб, элүүр энхэ, амгалан тэнюун, амжалтатай ябыт даа. Һайн даа. Һайн, залуубди тиигээд бэеэ баряад лэ. Бидэ баярлаабди. За, танда одоошье энэ залуу үеын, үе сагайтнай дуун бэлэг ябагдаагаарай дэлхэй дээрэ. Залуу. Һайн даа. Баярлаа. Баяртай. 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 Баяртай.